Assalamualaikum, dulur-dulur Arcana Jawa. Salam Rahayu Raharja untuk kita semua. Semoga kalian tetap haus akan sejarah Nusantara. Pada kesempatan ini, kita akan menyelami hubungan antara Nyi Roro Kidul dan Tanah Sunda. Tema ini jarang dibahas, karena sebagian besar cerita tentang Nyi Roro Kidul lebih populer dalam tradisi Jawa Selatan. Namun, benarkah mitos Laut Selatan hanya milik budaya Jawa? Untuk menjawabnya, kita perlu menelusuri jejak antropologi, folklor, dan tradisi ritual masyarakat pesisir Jawa Barat. Dalam banyak budaya pesisir dunia, tokoh penguasa laut selalu muncul sebagai simbol kekuatan alam. Hal ini sejalan dengan penjelasan antropolog Kuncharaningrat bahwa mitos berfungsi memberi ruang bagi manusia untuk memahami kekuatan yang tak dapat dikontrol secara logika. Masyarakat Jawa dan Sunda bagian selatan hidup berdampingan dengan Samudra Hindia yang jauh lebih ganas dibanding Laut Utara Jawa. Gelombang tinggi dan arus kuat tidak jarang menelan korban. Ketika teknologi navigasi belum berkembang, kehilangan nyawa dipahami sebagai akibat intervensi makhluk gaib. Disinilah muncul sosok penguasa laut sebagai simbol kekuasaan. Dalam kosmologi Sunda, alam dibagi menjadi 3 lapis utama, yaitu Buana Nyungcung, alam atas, Buana Panca Tengah, alam manusia, dan Buana Larang, alam bawah, berhubungan dengan air dan laut. Konsep ini dijelaskan dalam penelitian budaya Sunda oleh Edi S. Ekajati dan beberapa antropolog lain. Buana Larang dipahami sebagai ruang kekuatan tersembunyi yang menjaga keseimbangan dunia manusia. Konsep ini sejalan dengan posisi Nyi Roro Kidul sebagai penjaga dan penguasa Laut Selatan dalam tradisi lisan masyarakat Jawa Selatan. Dengan kata lain, meskipun nama Nyi Roro Kidul tidak tertulis dalam naskah Sunda kuno, ruang tempat keberadaannya sudah ada dalam struktur kosmologi Sunda. Di wilayah Pelabuhan Ratu, Sukabumi, dan Garut Selatan masih dijumpai ritual sedekah laut. Ritual ini berupa larung sesaji, doa keselamatan, dan penghormatan terhadap Laut Selatan. Beberapa masyarakat masih mempercayai pantangan tertentu, seperti memakai pakaian hijau saat berada di tepi Laut Selatan. Walaupun tidak semua menghubungkannya dengan sosok Nyi Roro Kidul, tapi pola keyakinannya mirip dengan tradisi Jawa Selatan, yaitu menjaga hubungan harmonis antara manusia dan penguasa alam laut. Penelitian lapangan oleh Universitas Padjadjaran mencatat bahwa ritual sedekah laut bukan sekedar budaya mistis, melainkan bentuk kesadaran ekologis masyarakat. Secara ilmiah, keberadaan fisik penguasa laut tidak dapat dibuktikan oleh metode empiris. Namun, dalam kajian folklor, seperti dijelaskan James Dananjaya, kebenaran mitos tidak diukur dari fakta, melainkan dari fungsi sosialnya. Ada 3 fungsi utama mitos ini. Pertama, mengingatkan manusia agar tidak sombong terhadap alam. Kedua, mengajarkan tata krama terhadap kekuatan lingkungan. Ketiga, membangun nilai gotong royong dan solidaritas pesisir. Dengan demikian, mitos penguasa laut bukan sekedar cerita hantu, tetapi bentuk pengetahuan leluhur. Dari perjalanan budaya ini, kita bisa mengambil sejumlah pelajaran. Pertama, budaya Nusantara tidak berdiri sendiri, tetapi saling berpengaruh satu sama lain. Kedua, mitos dapat menjadi jembatan pengetahuan ekologis yang dibungkus dalam bahasa simbolik. Ketiga, walaupun zaman modern membuat kita lebih rasional, kearifan lokal tetap relevan karena mengajarkan kita cara hidup harmonis dengan alam. Hubungan antara Nyi Roro Kidul dan Tanah Sunda tidak bisa dipahami hanya melalui legenda populer, melainkan melalui kajian sejarah dan antropologi.
Konsep penguasa Laut Selatan muncul dari pengalaman panjang manusia yang hidup berdampingan dengan alam laut. Ia hadir dalam ritual, struktur kosmologi Sunda kuno, dan memori kolektif masyarakat pesisir. Jika narasi ini membuka wawasan panjenengan, dukung terus channel Arcana Jawa dengan cara subscribe, like, dan share, agar tradisi dan pengetahuan Nusantara tetap terjaga untuk generasi mendatang. Alam adalah kitab besar yang harus kita baca dengan rendah hati. Laut memberi kehidupan, tetapi juga peringatan. Seperti petuah Sunda, hirup kudu hade tata carane. Hidup harus tahu aturan. Rahayu sadaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.